Сәлам, дуҫтар! Привет, телезрители! Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, мин әле лә һаман да парта артында. Парта артында, әммә минең одноклассниктар постоянно меняются. То Загир, то Рөстәм, то Алмаз. Әйе. Но мы хоть за партой, но главное, мы не в школе. И это уже хорошо. Ну, знаешь, не в школе. Мы вот обычно скучаем после того, как завершили школьные годы. По учителям своим. Скучаем очень сильно. Но ведь всегда можно поздравить учителей не только в день учителя, кстати. Эх, Алмаз, бөтәһе лә һинең һымаҡ аҡыллы түгел шул. Менә мин, мәҫәлән, укытыусылар көнөндә генә укытыусыларымды ҡотлайым, бүләктәр тапшырам. Ә кәрәк көн һайын. Әйе, дөрес. Ну, как вы поняли, сегодняшний выпуск программы «Звонок» будет посвящен учителям. Учителям. А, учителям, да. Марсель Мухаметьянов, стендап-комик, редактор Лиги Кубков КВН, идейный вдохновитель школьных КВН-команд, автор текстов известных песен и просто юморист. Алмаз Тагиров, ведущий детско-юношеского телеканала «Тамыр», корреспондент информационной службы «Гора новостей», журналист-документалист и участник развлекательных шоу. А кому мы будем сегодня звонить? Номера телефонов? Берәй ярҙам итергә тейеш, наверное, режиссерҙар там, операторҙар ярҙам итергә. О, самолетик, шпаргалка килде. Давай, мин старший классник, метнись. Ну, ладно, ағай. Сейчас. Так. Вспомнил детство. Эй, шпаргалкалар, телефон номерҙары бында бар. Шым ғына күсерергә кәрәк. Марсель и Алмаз будут звонить учителям, ученикам и просто известным людям, всем тем, кто искренне скучает по школе. Поздравим учителей с их профессиональным днем. Алмаз, беләһеңме, ә еңеүсегә ниндәй бүләк? Сегодня мы боремся за приз, который купил наш редактор в отделе «Все для учителей». А, я знаю, это самый лучший подарок. Наверное, книга, да? Книга. Ну, давай посмотрим. Да, прям швырнули, рәхмәт. Да. Что же здесь интересно? Не, я Наверное, думаю, все-таки я выиграю я. Давай А, Симу нет, утешительный приз тоже дадим на всякий. Нет, я думаю, что тут фломастеры. Фломастеры? Да, потому что я в детстве мечтал про фломастеры. А у меня мне третий купили младший братик. карандаши. Шулай итеп, әйҙә номерҙар теҙмәһе буйынса үтәйек тә беренсе шылтыратыуҙы эшләйек. Әйҙә. Сейчас мы звоним Насте Бурмистровой, нашей коллеге из «Горы новостей». Привет, Настя. Привет, Настя. Приветик. Сейчас тебе будет задавать вопрос Марсель, и ты должна ответить неправильно, чтобы я получил балл. А, ты чё подговариваешь-то? А может, поговорим сначала? Я про Настю вообще абсолютно ничего не знаю. Настя, где ты учишься и на какие отметки учишься? Я учусь в 17 школе. Ага. В принципе, у меня четверки и пятерки. Ох, это хорошо. И чем же ты увлекаешься? Какие предметы тебе больше всего нравятся? Из предметов Ага. на данный момент, наверное, геометрия О. и физика. О. У нас вроде нет вопросов, да, по геометрии и Нет, физике? и по физике тоже. А любимые учителя есть? Любимые учителя, да, учитель биологии. А, да. Как зовут? Давай, у тебя есть возможность поздравить с Днем Учителя. Гульнас Нагибовна, спасибо большое. С Днем Учителя вас. О, прям красноречиво. Да. Әйҙә, хәҙер һорауҙы бирәм. Как звали... О, ладно, ты, наверное, знаешь. Ты, надеюсь, читала эпос Урал-Батыр. И наизусть знаешь. Так, как звали старика со старухой в эпосе Урал-Батыр? Первое это Идель и Нугуш. Второе Янбирды и Янбика. Третье Тагир и Зухра. Четвертое Янур и Хумай. Третье, я думаю. Отлично, спасибо тебе большое. Это неправильно. Помогаю. Так, смотри. Правильный ответ Янбирды и Янбика. А Тагир и Зухра это башкирская Ромео и Джульетта. Мгм. Спасибо тебе большое, что помогла мне, но ты старалась. Спасибо. Пока. Пока-пока. Пожалуйста. Пока-пока. Пока-пока. Вот Настя. Балдеж. Ага. Так, давай, я звоню, да, получается? Да, получается, ты сейчас звонишь. Да, давай я выберу, а ты будешь звонить. Так, звоним. Кому звоним? Һәм мин үҙемдең элекке тапшырыуҙағы классташыма шылтыратҡым килә. А кем ул? Кто это? Ну, Тау-Тау хәбәрҙең алып барыусыһы, билдәле бөйөк шәхес Рөстәм Төхвәтовҡа шылтыратабыҙ. Ого. Ого, инде Рөстәм в шоке. Да, я в шоке. Ул бик аҡыллы кеше. А, это же он, да, ведущий «Игры новостей»? Эйе, бик билдәле шәхес. Беҙҙең Башҡортостанда ундай кешеләрҙе бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Әммә хәҙер Икенсеһе мин. Сөнки мин дә тау-тау хәбәрҙе алып барам. Әһә, әйҙә улай булғас, оҙаҡҡа һуҙмайыҡ, шылтыратайыҡ. Әйҙә. Рустам, я не понял, почему ты пропускаешь уроки? В прошлый раз ты тут сидел. Нет, наоборот, ты тут сидел, я там сидел. Мы так с тобой прикалывались, да, и слушались. Да, да. А, Ну, на самом деле я в школе, у нас сейчас идет урок физики, и вот специально, чтобы с вами поговорить, я отпросился, угу. и вот жду вашего вопроса. А, тебе Тебя отпустили. идет костюм, кстати. Спасибо. Угу, молодец. Я, кстати, в прошлом выпуске нам же стилист говорил совет. Конечно, красные очки не подобрал, но вот костюм. А, все, круто. Да, круто, молодец. Рустем, ты сейчас должен помочь мне и не должен отвечать правильно. Давайте вопрос. Так, һорауҙы мин бирәм, һиңә ярҙам итеп ебәрәйем. Ярай, ярай, Әһә. әйҙә. Ниндәй әҫәрҙе Мостай Кәрим яҙған? Өс батыр хикәйәте, Өс батыр, Өс ак, аҡҡан, ну ладно булһын. Өс ҡыҙ һәм бер ул. Ҡайһыныһы дөрөҫ? Бында так. Был әҫәрҙәрҙең мин береһен дә Мостай Кәримдең тип белмәйем. Бәлки Өс тағандыр, түгелме? Ярар, пускай будет Өс таған бит. Әммә дөрөҫ түгел. Сөнки дөрөҫ яуап Өс батыр хикәйәте. Өс батыр? Хикәйәте. Ярай, Рөстәм, һиңә ҙур рәхмәт. Уңыштар һиңә артабан да бишкә уҡы. Рәхмәт. Ура. Рәхмәт. 1-1. Я недоумение. Что это? Я просто... Һиңә әҙерәк оҫталыҡ етмәй. Был уйында покерҙағы һымаҡ хитрый Не, я булырға кәрәк. понял, ты меня обманул. Эйе. Ты меня вокруг пальца обвел. Хәҙер Алмаз кемгә шылтыратаһың? Сейчас я буду звонить великому человеку, представителю башкирской народной культуры. Это инструменталист, шоумен Зайнетдин. Ә, минең классташым да. Ну, или так можно, да. Эйе. Твой одноклассник. Эйе, һәйбәт егет. Әйҙә шылтыратып ҡарайыҡ әле, дөрөҫ яуап бирер микән? Как думаешь, возьмет? Әллә? Ул бик, ни ул? Занятой человек. О, О, привет, Зайнетдин. Сәләм. сәләм. Классташ, нишләп дәрестәргә йөрөмәйһең? Һин менән беренсе дәрестә булдың да ҡастың. Саҡырмайғыҙ бит. Саҡырмай. Вот эт менән нәмәкәй. Редакторҙар шул әйткәндә. Заһир, һин үҙеңдең уҡытыусыларыңды иҫләйһеңме? Иң яратҡан уҡытыусың кем? Гөлбүләк Хәнифовна. Наза Фәритовна. Наза Фәритовна. Ярай, Наза Фәритовна, бына Заһир һеҙҙә сәләм ебәреп ултыра, әгәр ҙә ҡарап ултырһағыҙ ошо тапшырыуҙы. Заһир, мәктәп йылдарында һин уҡытыусыларҙы ҡотлар өсөн ниндәй бүләктәр эшләй торғайның? Һүрәт төшөрә торғайным. Һүрәт? Иң яҡшы бүләк ул әлбиттә үҙ ҡулдарың менән эшләнгән бүләк. Эйе. Беҙ концерт ҡуя торғайныҡ байрам һайын. Бына шунан башланып киткән дә инде Зайнетдин проекты уҡытыусылар көнөнән. Заһир, иҫләйһеңдер уйындың шарттарын, әйҙә беҙ һиңә һорау бирәбеҙ. Һәм һин һорауға, Отрицательно должен ответить. Ну, ответить неправильно. Так, шулаймы? Ну ладно. Да, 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 Ярай, да. һин бер- Дорогу молодым, Зайнетдин. Эй, йәштәр шулай тип уйлайҙар, әммә ярай. Ошондай һорау. Беҙҙең башҡорт халҡының милли музыка ҡоралында нисә тишек бар? Ҡурайҙа. Нисә тишек бар? Икәү, дүртәү, биш һәм алты. Дөрөҫ яуап ете. Ете? Эйеме? Да, на самом деле это, мне кажется, хороший ответ. Заһир, һин белмәйһең что ли, нисәү икәнен? Бына биш тишеге йөҙ ҡурайҙа. Эйе. Аҫтан тишек, өҫтән тишек, етәү килеп сыға. Да, давай ничья, ничья. Ничья, әйҙә бергә бер булһын. Да, Улар әйҙә, булғас. да, давай. Ярай, әйҙә бергә бер. Все, ладно, спасибо Ҙур тебе рәхмәт, большое. Заһир. Беҙҙе әҙерәк, беҙгә фәһем биргәнең өсөн баҡһаң, ҡурайҙа биш тишек түгел, ә етәү икән, ысынлап та. Ну, ысында инде аҫтан да өҫтән тишек бар. Эйе, Да. дөрөҫ. Ҙур рәхмәт, Заһир. Әйҙә, иҫән-һау, икенсе дәресте ҡалдырма. Давай, пока. Ага, пока, Удачи пока. тебе. Следующий у нас. Кемгә шылтыратаһың? Так, давайте позвоним. Рамиль Рашитович. Рамиль Рашитович? Да, учитель Рамиль. гимназии номер 1. Имени Рамиля Гарипова. Әйҙә шылтыратайыҡ. Так, давай. Сейчас задаешь вопрос ты. Мгм. Да. Опа. Так. Ну, Здравствуйте, Рамиль Рашитович. Һаумыһығыҙ? Ага, Как ваши хәлдәрегеҙ? дела? Хәлдәрегеҙ нисек? Хорошо, как ваши? Отлично. Эйе, Рамиль Рәшитович, әйҙәгеҙ әле беҙ һеҙҙе иң тәүҙә ҡотлайыҡ. Уҡытыусылар көнө менән, ул һеҙҙең һөнәри байрамығыҙ, һеҙгә тыңлаулы һәм белемгә ынтылған, һеҙҙең һәр һүҙегеҙҙе тыңлаған уҡыусылар теләйбеҙ. Минеңсә, уҡытыусының иң ҙур ҡаҙанышы ул уның уҡыусылары. Шулай бит? Әлбиттә, әлбиттә. Эйе. Бына уҡытыусыларҙың да уҡытыусылары булған бит. Һеҙ бына үҙегеҙҙең уҡытыусыларығыҙҙы иҫләйһегеҙме? Кемдәргә рәхмәт һүҙҙәрен еткерер инегеҙ? Әлбиттә, мин үҙемдең уҡытыусыларымды ла ҡотлағым килә, ҙур итеп сәләм әйткем килә. Хәҙер мин мәктәптә эшләгәнгә минең опытым, минең үҙемдең опытым ул минең уҡытыусыларҙан алып өйрәнгән ул опыт. Шуға күрә уларға ҙур итеп сәләм әйтеп килә һәм рәхмәтемде белдереп килә. Хорошо. Все, давайте тогда, Рамиль Рашидович, приступим все-таки к игре. И сейчас я задам вам вопрос, и вы должны ответить на него правильно. Кто такая Зайнаб Бишева? Всего 4 вариантов ответа. Первый. Инженер-конструктор авиационных двигателей. Второй вариант. Художник-импрессионист. Третий вариант. Писатель-драматург. И четвертый вариант. Актриса-телеведущая. Но я надеюсь, вы правильно ответите. Еще раз надо повторить? Не надо. Третий вариант, естественно. Конечно. Хорошо. Спасибо большое. Ҡалай, эйе, Алмаз, һин бигерәк хитрый. Еңел генә һорауҙы алды ла уҡытыусыға бирҙе. Ярай. Ә һеҙ бына әйткәндәй, ниндәй фәндән балаларға белем бирәһегеҙ һәм һеҙҙең фәндең ниндәй нескәлектәре бар? Мин физика апарам. В основном. Быйыл былай ҙа авиамоделдәр менән еще шөғөлләнәбеҙ. Квадрокоптерҙар эшләйбеҙ. Ракеталар осорабыҙ. Бындай самолеттар, беспилотниктар тоже ебәрәбеҙ. Һәм коптерҙар өйрәтәбеҙ, кешене эҙләргә, янғынды эҙләргә, газохимик анализ үткәрергә өйрәтәбеҙ. Ике тапҡыр Рәсәйҙән беренсе урын алдыҡ. Ну, это очень круто, да. О, шәп, шәп. Просто әйткәндәй, взращиваем беспилотные технологии в нашей республике. Ну, это очень круто, что в нашей Кем белә? республике есть такие крутые учителя. Минеңсә, киләсәктә бәлки Рәми Ғарипов исемендәге беренсе гимназиянан Илон Масктар сыға башлар. Быйыл космосҡа ҡарайбыҙ инде. Эйе. Бөгөн генә бына ебәрҙек базовую станцию по приему спутникового сигнала. Хәҙер бер сәғәттән, буквально бер сәғәттән беҙҙең өҫтән спутник осоп сыға. Все хорошо, спасибо вам большое, желаю вам удачи. Спасибо. Ҙур рәхмәт, ысынлап та бик, бик, бик. Пока. Эйе, һау, бик ысынлап та фәһемле эштәр эшләйҙәр. Мин яратам бына ана шулай уҡытыусылар балалар менән эшләйҙәр һәм программанан тыш та улар өҫтәлмә ниндәй ҙә булһа фәһем бирәләр. Ысынлап та мин әгәр ҙә спутник менән бәйләнешкә сыҡһам, әйбәт. Мин белмәйем нимә эшләрен, мин белмәйем. Минең башым ҙурыраҡ булыр ине. Сейчас мы будем звонить Ксюше Малковой. Она активистка школы, и она бывшая ведущая «Горы новостей». Ага. Так. Ксюша, привет. Привет, Ксюша. Привет. Давай сначала поздравь своих учителей, любимых учителей. Надеюсь, все они у тебя любимые. Очень хочется поздравить этих совершенно невероятных людей, супергероев нашего времени, потому что мало кто может вот так взять и передать опыт. Каждый раз приходится терпеть учеников, которые не понимают, тем более сейчас выпускной класс, нашим учителям особенно сложно. И поэтому я очень искренне поздравляю всех учителей с их днем и желаю крепких нервов, покладистых учеников, счастья, здоровья. А у тебя есть любимый учитель? Ой, на самом деле таких очень много, но я очень сильно люблю свою классную руководительницу, это филолог Татьяна Степановна Грачева. Ага, Татьяна Степановна, если сейчас смотрит, она, наверное, очень радуется твоим теплым словам. Сейчас Ксюша. Ксюша Марсель ага тебе задаст вопрос, да, и ты должна ответить правильно, чтобы он получил балл. А если хочешь, чтобы я получил балл, тебе надо ответить неправильно. Да, ты сидишь, подговариваешь как будто бы. Так, щас вопрос такой. Самое крупное животное в России. 1. Это лось. 2. Слон. 3. Бурый медведь. 4. Кабан. Я разрываюсь между кабаном и бурым медведем, но все-таки останусь при этом варианте. Это твой окончательный вариант, да, ответа? Да. Все отлично. И это, к сожалению, для меня, к счастью, это неправильный ответ. Что происходит с образованием в России? Не понимаю. Ну, лось, у них рога такого, такие. Ну ладно, Ксюш, не переживай. Может, вы сговорились с Алмазом. Да, но она поддержала меня. Да, может, вы как коллеги решили друг друга поддержать. Я вас пойму. Поэтому спасибо тебе большое за то, что вышла с нами на связь. Да, твоя улыбка прямо, не знаю, как украшение этой передачи. О, я... Ходаем, что делать, а? Все-таки я говорила, что нужен утешительный приз тебе, знаешь. Ладно, һин мине мында публично унижаешь, ярай. Беҙ аны ҡабул итәбеҙ. Әммә хәҙер шылтыратам мин бит инде бит. Һәм мин шылтыратасаҡмын. Тарихты шәп белгән кешегә, минеңсә, ул һорауҙарға дөрөҫ яуап бирәсәк. Арғымаҡ төркөмөнөң етәксеһе, лидеры, йырсыһы, ҡурайсыһы Ринат Рамазановҡа шылтыратабыҙ. Әйҙә. Лидер этно-рок-группы Аргамак. Да, все верно. Атта китеп барам икән. Эҙләй башланы сразу. Сәләм, Ринат, хәлдәр нисек? Әйбәт, Аллаға шөкөр. Ринат, бына беҙҙең уҡытыусылар көнөнә арналған тапшырыу. Һәм һиңә беренсе һорау ошондай. Һин үҙеңдең уҡытыусыларыңды, тәүге уҡытыусыңды һәм яратҡан уҡытыусыларыңды иҫләйһеңме? Кемдәр улар һәм ҡотлап китергә мөмкинлек бар? Мин әлбиттә иҫләйем уҡытыусыларымды. Мин уларҙы бик яратам, хөрмәт итәм. Улар менән гел бәйләнештә. Ҡотлап торам байрамдар менән, уҡытыусылар көнө менән генә түгел. Минең мәктәптәр һәм классташтарым, уҡытыусыларым бик күп булды. Мин беренсе синыфтан алтынсы синыфҡа тиклем беренсе гимназияның В классында уҡыным. Аҙаҡтан күстем Б классына. Аҙаҡтан күстем икенсе мәктәпкә. Унда Б классы булды. Шуға мин классташтарымдан күп нәмә юҡ. Һин алфавиттың бөтә хәрефтәрен дә төплө өйрәнгәнһең. А классына ғына барманым. Эйме? А классында гел очкариктар унда. Ә һин мәктәптә уҡығанда үҙең ниндәй инең? Мин лучше һорама. Һин бәлки хәҙер уҡытыусыларға ҡотлар өсөн түгел, ә ғәфү үтенер өсөн шылтыратаһыңдыр. Так, приступим к вопросу. В каких войсках служил Минигали Шаймуратов? Всего 4 варианта ответов. Первый вариант. 102-я рота воздушных десантных войск. Второй вариант ответа. Во флоте на бронекатере адмирал Бакаев. Третий вариант. 112-я башкирская кавалерийская дивизия. И четвертый вариант. 113-я уфимская стрелковая дивизия. Ҡай ауыр һорау һайлағанһың инде. Третий вариант. Все, вот правильный ответ. 112-я Ой, кавалерийская хитер дивизия. малай. Арғымаҡтың репертуарында Шаймуратов генералға бағышланған йыр бар. Әлбиттә, ул һорауға яуапты белә. Ну вот, а в чем у нас заключается игра? Ага, ҡай хитрый икән был малай. Ярай, Ринат, һиңә ҙур рәхмәт, дөрөҫ яуап бирҙең. Һине ишетеп, һине тыңлап, ох. Уҡытыусыларымды ҡотлап үтәйем, мин исемдәрен әйтмәнем бит. Минең Айҙа. бына башҡорт рухын һәм дә башҡорт теленә халҡыбыҙға ҡыҙыҡһындырыу нығыраҡ итеп уятып ҡуҙғатып ебәргән өсөн мин үҙемдең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, мәктәп директоры Малабаева Тәнзилә Хибатулла ҡыҙына күп итеп сәләмдәр әйтеп, байрамдар менән ҡотлап үтергә инде. Һәм дә класс етәксеһе Щербакова Наталья Николай ҡыҙы, ул беҙгә урыҫ теле, әҙәбиәт һәм әҙәбиәт буйынса уҡытты. Бик теге йәш кенә үҙебеҙҙең тиңдәш һымаҡ итеп беҙгә класс етәксеһе булды. Шул ҡәҙәр матур синыф булды, беҙ бергә уҡыныҡ. Һәм дә башланғыс синыфтарҙа минең Щербакова Лариса Петр ҡыҙы уҡыта торған. Виталий Сергей улы класс етәксеһе булды. Ул бына бер нисә йыл элек мәрхүм булып китте. Вот шул минең яратҡан уҡытыусыларҙың береһе. Әлбиттә, минең иң яратҡан уҡытыусым минең әсәйем. Ул минең алгебра, геометрия, математика уҡытыусыһы. Мин уны ныҡ итеп яратам. Барыһын да байрам менән ҡотлайым. Иҫәнлек, һаулыҡ. Уҡытыусылар, улар беҙҙең халҡыбыҙҙың, илебеҙҙең киләсәге, сөнки улар балаларға нигеҙ һала, төплө өй нигеҙһеҙ ҡойолоп төшә бит инде. Ҡыйғы ла ҡыйшаймаһын өсөн төплө нигеҙ кәрәк. Мына шул уҡытыусылар ошо нигеҙҙе һалыусы, уларға беҙ бик рәхмәтлебеҙ. Байрамдар менән. Ярай, ҙур рәхмәт һиңә, Ринат ағай. Һиңә артабан да уңыштар. Ҙур рәхмәт, Ринат. Ысынлап та, Ринаттың теләктәре моғайын, әгәр ҙә тыңлап ултырһа, уҡытыусыларының күңеленә май булып ятҡандыр. Һәм ысынлап та беҙ һинең һүҙҙәреңә ҡушылабыҙ. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Бына шулай итеп, Ринатҡа һин бик еңел һорау биреп, һаман үҙеңдекен эшләйһең бит инде. Ярай, ҡотлайым. Һиңә тағы ла бер мәрәй, Соня. Кстати, вот Ринат поздравил своих учителей, я тоже хочу поздравить. Да, давай. Они у Тебе меня слово. крутые. Нури апайҙы, вот рух өйрәткән Резида апайҙы, Ишбулды ағайҙы, беренсе уҡытыусым Рәсимә апайҙы, Алсу апайҙы, Рәйсә апайҙы. Күптәр иҫән түгел инде, но үҙемдең әсәйем тоже уҡытыусы булды. Рәүлә апайҙы. Шулай уҡ бөтәһен дә уҡытыусылар көнө менән ҡотлайым. Да, и давай я тоже тогда поздравлю своего начальных классах учителя. Давай. Я, получается, первые два класса учился в Шамонино. Потом я перешел в 20-ю гимназию. И там я сдавал тест. Какой тест? Диктант. А, ну, давай. Я сдал все на Тест, два. диктант. Да, ну, тест, получается, были варианты ответов, тест и еще диктант. А, все. Я сдал на два, но меня взяли в Б-класс Зухра Ильясовна, и благодаря ей я сейчас отличник. И я очень благодарен этой учительнице. Зухра Ильясовна, вам привет. И еще сейчас вот классный руководитель Рафа Мухутдиновна. Очень уважаемая учительница в нашей школе. Желаю вам здоровья, живите долго и счастливо. Ну, молодец, молодец. Вот, и рәхмәтле. Мин думаю, хитрый, шундай малай, который вот, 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 тип, Марсель ағайын алдап ултыра, тип, ә һин үҙеңдең уҡытыусыларыңды яратаһың икән. Молодец. Рустем. Рустем, Алмаз. говорю, Алмаз. Очень приятно, Марсель. Так, Сережа, кому задаешь вопрос? Сережа? Алмаз, кемгә шылтыратабыҙ хәҙер? Сейчас мы будем звонить блогеру Гульнас Фатаховой. Ага, так, блогер. Задаешь Телетапшырыуҙар, телетапшырыуҙар апара. Һорауҙы мин әҙерләйем Да-да-да, инде. все, Так. отлично. Ну, надеюсь. Уның вроде сәсе һары. Появился шанс. Һине ҡыуып бөтөргә. Ага. Здравствуйте. Здравствуйте, Здравствуйте, Гульнас Гульнас, Фатахова. да. Как ваши дела? Все супер, замечательно. Вот малыша уложила спать. Ага, все замечательно. Гульнас, у нас же тема такая, День учителя, поэтому вы помните своих учителей, кого вы из них, не знаю, любили, может, возможно, кто вам больше всех нравился? Слушайте, несмотря на то, что я закончила 4 школы, внимание, 4, 3 из них в деревне, где я росла. Я не знаю, почему я все время меняла школы, но вроде как было все нормально, но постоянно переходила. А закончила я в итоге учебу в Уфе в гимназии имени Рами Гарипова. Тем не менее, несмотря на то, что я поменяла 4 школы, я до сих пор общаюсь со своей первой, самой первой учительницей, Залифой Оксановной. Ей уже сейчас больше 80 лет. Недавно я ей отправляла цветы на день рождения. Она уже такая бабушка, но я до сих пор помню ее подпись в моем дневнике. Знаете, такая Икра, у нее Икрамова фамилия была. И она так и подписывала Икра. У меня до сих пор перед глазами вот эта вот ее подпись, я вам рассказываю, у меня прям мурашки. Моя самая... Всех учителей любила, но вот она была самая такая родная. До сих пор общаются у меня родители, потому что всякие праздники такие семейные, да, когда Коран аша, Лулу приглашаем. Залифа Оксана у нас такой почетный гость. У нас были продленки раньше в деревнях, я не знаю, как сейчас, но в райцентре, где я росла, училась, и там во время продленки нужно было спать. Мне сейчас стыдно об этом рассказывать, но я не любила спать, и чтобы не разбудить остальных 25 детей, чтобы я не разбудила своих одноклассников, чтобы как-то меня успокоить, Залифа Оксановна гладила мне спинку, делала массаж, лишь бы я ровно лежала. И никого не разбудила. Я из Илишевского района, село Верхнеиркеево. Залифа Оксановна у меня была в школе, в средней школе номер 1. Так, давайте, у нас будет вопрос по литературе. Помните учительницу по литературе? Основное удивление. Нет, у меня просто такси звонит, поэтому я отклоняю. А, все. Учительницу по литературе. Зифа Кимовна, это в Уфе. Так, на какой улице в Петербурге жил Обломов? На Цветочной, на Петровской, на Гороховой, на Бакалейной. Петровской? Так, давайте подумаем. Давайте еще раз подумайте, пожалуйста. Да что уж думать, я просто не знаю. Да. Тогда принимаем ответ, да? Ладно. Обломов жил на Гороховой улице. Большое спасибо вам, Гульназ, за то, что вышли с нами на связь. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Все, спасибо большое. С праздником! Ага. До свидания. Пока. Ага, Пока-пока. Итак, получается балл у тебя +1. Да, все, Да. наконец-то. Соня. Алмаз, бына беҙ Гөлназға шылтыраттыҡ, Гөлназ беҙгә ярҙам итте, уға ҙур рәхмәт. Уҡытыусыларын да ҡотланы, бик ныҡ ярата икән үҙенең беренсе уҡытыусыһын. Һәм Алмаз, мин предлагаю тағы ла бер кешегә инде хәҙер һиңә шылтыратырға, бына һиңә беҙҙең самолетик. Хорошо. Эйе, һайла, кемгә шылтыратасаҡһың? Так, следующий у нас по списку Зульфат Ишбаев. А, Зөлфәтте беләм мин. Зульфат Ишбаев это телеведущий, преподаватель английского языка, кстати. Да, Зөлфәт. Кстати, ошо студияла беҙ уның менән эшләй торғайныҡ. Да? Эйе. Ого. Вот. А, да, сейчас попробуем. На английском умеешь разговаривать? Конечно, английский это моя коронка. Ну, у него, скорее всего, урок, да, английского языка. Не ответил. Хорошо. Сейчас мы будем звонить Гульнас Юсуповой. Башҡорт телен үҫтереү һәм һаҡлау фондының директоры Гөлназ Юсуповаға шылтыратабыҙ. Эйе. Так. Здравствуйте. Гөлназ, һаумыһығыҙ, хәлдәрегеҙ нисек? Һаумыһығыҙ, хәлдәребеҙ һәйбәт. Бөгөнгө тема уҡытыусылар көнөнә арналған тапшырыу һәм һеҙ үҙегеҙҙең уҡытыусыларығыҙҙы иҫләйһегеҙме? Кемдәрҙең дәрестәрендә ултыра тора? Вообще ишетмәйем. Ишетмәй? Там, Э? давай перезвоните, давай до офиса, когда добегу. Ә, Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Аһа. Вот. Гөлназ, барып еттеңме? Эйе, вот хәҙер ишетәм һине. Ишетәһеңме? Беҙ бында уҡытыусылар көнө менән ҡотлайбыҙ, тәбрикләйбеҙ беҙҙең хөрмәткә лайыҡ кешеләрҙе. Ә хәҙер инде әйҙә һиңә ошондай һорау, һин үҙеңдең уҡытыусыларыңды иҫләйһеңме? Барҙыр яратҡан уҡытыусыларың. Эйе, минең яратҡан уҡытыусыларым бар. Мин үҙемдең беренсе уҡытыусым Миләүшә апай Сафина иҫемдә. Һәр ваҡыт ул беҙҙе беренсе класстан дүртенсе синыфҡа тиклем уҡытты. Һәм шулай уҡ үҙемдең математика уҡытыусыһын иҫемдә, рус теле уҡытыусыһы. Уларға бик ҙур рәхмәт. Аһа. Гөлназ, мин беләм, һеҙ үҙегеҙ ҙә уҡытыусы булып эшләнегеҙ ҡасандыр. Һәм бына уҡытыусы һөнәрендә иң ауыры нимә? Эйе, мин үҙем дә уҡытыусы булып эшләп киттем. 10 йыл тирәһе мин уҡытыусы булып эшләнем. Уҡытыусы булыуҙа иң беренсе балалар менән яҡшы мөнәсәбәт булырға тейештер тип уйлайым. Әгәр ҙә балалар менән яҡшы мөнәсәбәт булмаһа, улар менән эшләү бик ҡыйын. Аһа. Помню, математики Аскат Львович, то есть он был молодым, только, ну, только закончивший вуз, то есть он нам преподавал, мы его так очень сильно уважали, любили. Аһа. А, йәш кенә күмә студент килгән, күрәһеңме? Ул беҙҙең менән уртаҡ тел тапты һәм хөрмәт дәрестәрен рәхәтләнеп тыңлап, ҡарап, өйгә эшләп эшләп килә торғайныҡ дәрестәргә әҙерләнеп. Ай, конечно, аҡсаға кәрәк бит. Йәш уҡытыусыға. Беҙгә тоже апайҙар килһә, йәш апайҙар беҙ тоже тырыша торғайныҡ уҡырға. Үҙемдән алып әйтәм. Аһа, так, шуның өсөн һорау бирәбеҙ. Так, һорауҙы тәүҙә Мин һайлар. Алмаз өсөн. Алмаз өсөн? Әйҙә. Ҡара, мин һеҙгә ниндәй насарлыҡ эшләнем икән, Хоҙайым. Из какого материала был сделан употреблявшийся в башкирских играх мяч? 4 варианта ответа. Еще раз повторить вопрос? Нет, давай варианты ответа, 4 варианта. Хорошо. Первый вариант – каучук. Второй вариант – шерсть. Третий – глина. И четвертое – сено. Шерсть. Это окончательный ваш вариант ответа? Сено. Подожди, почему? Не надо передумывать, мне Да кажется. почему? Да давайте. Я шерсть, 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 давай, пусть будет шерсть. Ну, это правильный ответ, и балл достается Марселю. Да, ура! Я у вас. Ага, Хорошо, рәхмәт, ладно. рәхмәт. Ага. Ладно, спасибо вам большое. Удачи вам. Ага. Рәхмәт, һау булығыҙ. Ага, һау Һау булығыҙ. булығыҙ. Уңыштар. Так, шулай итеп. Не получилось. Эйе, мин тағы ла бер мәле инандым. Күрәһеңме, яйлап ҡына, яйлап ҡына, шашып ҡына. А я думаю, это сложный вопрос. Ниндәй ауырлығы бар? Бесән, элек беҙҙең башҡорттар, боронғо башҡорттар, бөтәһе лә тибенгә йөрөгәндәр. Тибенгә йөрөгән халыҡҡа бесән кәрәкмәй. Шуның өсөн улар бесән булмаған да бит инде. Ә улар йылҡысылыҡ менән шөғөлләнгәс, нимәкәй күп, мал-тыуар күп, һарыҡтар. Ну да. Илинаға тупҡа типкәнең бармы ташҡа? Юҡ. Ну, таш тип балсыҡҡа Да. ауырта баһа. Ә каучукты ҡасан 18-нсе быуатта ғына уйлап сығарғандар. Каучук ул ағастан эшләнә. Ағасты шаҡырҡалар ҙа. А ты учитель истории был, нет? Не, просто умный кеше. А, умный. Эйе. Просто по тебе так не скажешь сразу, да? Эйе, шулаймы ни? Да. Ага, ҙур рәхмәт. Ага. 5-4 в мою пользу. Ладно, ярай. Так, ә кемгә шылтыратаһың һин? Сейчас мы будем звонить, так скажем, моему другу, ведущему «Игры новостей» Руслану Николаеву. Ага. И Мин беләм, так, ул йырҙарын тыңлағаным бар. Ай, ул Игорь бит әле. 20. Так, Мгм. әйҙә, Сейчас. шылтыратайыҡ әле. Николай, Николай. Салам алейкум, Руслан. Салам алейкум всем. А ты точно Николаев? Да, я Николаев. А, Нормально меня слышно, нормально? Абсолютно, Да, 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 тебя да, отлично хорошо. слышно. Ниндәй мәсеткә йөрөйһөң тип һорар инем, Руслан. Ярай. Так, Руслан, ты с уроков только, да, вышел? Да, я с уроков вышел, вот сейчас иду, так сказать, по оживленной дороге, да. А какие сегодня предметы были у вас в школе? Сегодня алгебра, геометрия, очень трудный предмет. В этот у нас был еще психологический тест, да, Ага, на депрессию там. ага, Вот, потом у нас еще был география, очень важный предмет, который мне точно пригодится в жизни. ага. Вот, и физра, конечно же, всеми любимая. Руслан, кстати, вот тема нашей передачи – это День учителя. И помнишь ли ты своего первого учителя начальных классов? Конечно, я помню, свой первый учитель, это Эльвира Зафировна, я, ну так получилось, что я не уходил как бы с первого класса, там я проучился все 4 класса Ага. у Эльвиры Зафировны, и я на самом деле, ну, максимально привязался к этому человеку, и было очень трудно уходить после 4 класса. Ага. И как бы если вы, Эльвира Зафировна, смотрите прямо сейчас меня, да, то я хочу вам передать большой привет, да, и удачи, Ага. самое главное, и счастья, чтобы новые классы вы приносили еще больше нам счастья, да, и чтобы здоровье было самое главное, это, конечно, да, вот. А классному руководителю я могу пожелать, чтобы еще больше таких же умных, доверчивых, хороших классов встречалось, как наш, понимаете, чтобы Ага. их карьера была наполнена еще больше такими счастливыми людьми, как мы. Вот. И чтобы, в принципе, ну, самое главное, чтобы работа приносила Удовольствие, счастье. да? Ну. Удовольствие, да, удовольствие. Так, Вот. а вот еще А такой могу вопрос. пожелать, Ага. я могу еще пожелать, чтобы этот, вот, переходите на нормальную дорогу по светофору, это самое важное. А у тебя есть любимый учитель, который сейчас у тебя преподает? Ну, если говорить насчет... Я как бы в художественной школе учусь, да, у меня в художественной школе тоже есть любимые учителя. Но если говорить про среднюю школу, то, Мгм. конечно же, мой любимый учитель это наш классный учитель Елена Владимировна. Я тоже расскажу, я премного благодарен. Как... Это не просто очень хороший учитель, то есть это прям, я когда слушаю на уроках ее великие истории про из жизни, да, как там в 90-х было. Ага. Вот. Учит успеху, Ага. учит тому, как стать великими, успешными гражданами. Спасибо ей тоже большое. И пожелать тоже, чтобы работа приносила счастье, чтобы, самое главное, такие люди, как мы, Ага. да, как наш класс, встречались еще больше в ее карьере. Ага. Походу Всё ты хорошо. там, да, ученик года там. Конечно. Молодец. Ну все, тогда давай, получается, сейчас Марсель задаст тебе вопрос. Так, смотри. Ты сказал, что тебе география понадобится, поэтому по географии вопрос, хорошо? Что такое архипелаг? Это полуостров, населенный айсберг, скала в открытом океане, группа островов. Это группа островов, конечно. Вот. Я очень умный, понимаете? Да? Группа островов. Ой, молодец. Все-таки я не Молодец. ошибся в этом Да. человеке. Спасибо тебе большое, Руслан. Желаю тебе удачи. Давай. Тоже. Спасибо тебе тоже. Давай. Спасибо. Һау бул. Бына шулай итеп Руслан беҙҙең географияны белә, ә мин бит геометрия буйынса һорау бирә алайым, биология буйынса. Мин улай итмәнем. Мин ғәҙел кеше. Мин уны наҙан итеп күрһәткем килмәне кеше алдында. Так, әйҙә, ошо исемлектән хәҙер һайлайым. Кемгә мин шылтыратасаҡмын, а то прямо алға киттең. Шылтыратам мин тек, тек Наҙгөл Тайсинаға. Яңылышмаһам, ул Тау-Тау хәбәрҙең яңы алып барыусы. Әйткәндәй, Тау-Тау хәбәргә быйыл нисә йыл? 10. 10 йыл. Өсөнсө класҡа барырға тейеш. Әйткәндәй, Тау-Тау хәбәрҙең алып барыусылары ғына Тау-Тау. Получается, задаю вопрос я. Һорау еһен Да, бирәһең. все отлично. Так, надо выбрать очень сложный вопрос. Попробуем этот. Ну, һинең өсөн бында бөтә һорауҙар ҙа ауыр минеңсә. Не, ну, ладно, я согласен. Наҙгөл, һаумы? Сәләм. Наҙгөл, һин 20-нсе гимназиянда йөрөйһөңме әллә? Юҡ, мин Шамонинала дәрестән сыҡтым һәм Тау-Тау хәбәргә китеп барам прямой эфирға. Наҙгөл, яратҡан уҡытыусыларың бармы һәм уларҙы ҡотларға теләһәң, әйҙә ҡотлап кит һин дә. Ярай. Шамонина урта мәктәбенең яратҡан мин Хөрмәтле укытучыларымды Укытучылар көне байрамы менән котлайым ихлас күңелдән. Уларга эшләрендә артабан да уңышлар теләйем. Тагы ла акыллы балалар, тыңлаучан балалар теләйем. Юлия Рим кызы минең яраткан укытучым. Нимәдән укыта? Инглиз теленнән бара. Ага. Алма, син һорау бирәһеңме? Да, сейчас я задаю вопрос. Как раз. Автобусым килә. Автобусың килә. Ултыр, ултыр автобусыңа. Ярар. Ага. Ага, һүндермә. Так. Йүгер, йүгер, һуңлайһың. Автобусың. Нисәнсе маршрут йөрөй унда? 131, по-моему, да? 130. 131-нче. Юл хакы күпме тора? 70 сум. 70 сум. Хоҙайым. Вопрос звучит так. Уличный термометр показывает 15 градусов тепла. Сколько покажет два таких термометра? Четыре варианта ответа. Первый – 30, второй – 0, третий – 15 и четвертый – 2. На логику һорау. Еңел генә. 15? Да, Все-таки принимаем, да? логика у тебя отлично работает. Молодец, Назгөл. Ысынлап та 15 градус. Ни тиклем күп булһа ла термометр градус барыбер үҙгәрмәйәсәк. Шулай итеп, ҙур рәхмәт һиңә, Назгөл. Ысынлап та беҙҙең Тау хәбәргә бик аҡыллы ҡыҙ эшкә төшкән икән. Артабан да һиңә уңыштар, Назгөл. Әйе. Һау бул. Иҫән һау килеп ет. Вот шулай, Назгөл миңә ярҙам итте, ысынлап та. Я прям выбирала вопрос на логику, было Әйеме? интересно. Әйе, Да. шулай молодец. Так, шулай итеп, Соня. Әммә Назгөл ни тиклем генә тырышһа ла, миңә әҙерәк кенә әйтмәне һине ҡыуып етергә. Шулай итеп, минеңсә, һанаһаҡ, мин бер мәргә һинән артам. Я һанар. Мы посчитаем. Так, у меня получается 6, Ага. у тебя 5. Шулай итеп, беҙҙең телевизор ҡараусыларыбыҙ был бәйгелә бөгөн ниһайәт инде Алмаз тадам! Бүләк тә асайҙы. Рәхмәт. Мин беренсегә еңеләм. Хоп. Хоть бы фломастер. Как учиться на пятерке для Ага. чайников вообще было классно. Так. Оп. Фломастерҙар улай. Или ҡәләм микән? Йыртты. Абынайды. Ой, я такой не люблю. Не ем сладкое. На ПП? Юҡ. это? Шоколадка? Эй, рәхмәт тип яҙылған. Алмаз, һине ысын күңелдән ҡотлайым. Ысынлап та һин лайыҡлы еңдең. Ҡайһы бер урында, конечно, хитрил, но ярай. Шулай итеп, дуҫтар, ошоноң менән беҙҙең дәрес тамам, ҡыңғырауҙы бирергә лә ваҡыт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. До свидания.